Eestisse jõudis Taani kontingent, kes liitub Tapal asuva NATO lahingugrupiga. We have in the contingent approximately 200 soldiers. The main part of the contingent is a armored infantry company from the Guard Hussars regiment in Slagelse in Denmark. It's approximately 130 soldiers. Ämari lennubaasis maandunud Taani kontingent hakkab harjutama koos esimese jalaväebrigaadiga. Asja lihtsustab see, et nii Eesti kui Taani kaitsevägi kasutavad lahingumasinaid CV90. So we're having actually exactly the same vehicle. We can work together. We can train together and we can actually also enhance both parties' skills and competences so that when we leave Estonia again, we will be better soldiers. Väljaõppe, väljaõppe ja väljaõppe. See on see, mille jaoks nad tegelikult siia tulid ja mida nad ka väga ootavad. Esimesed harjutused, millega nad nüüd tegelema hakkavad või tegema hakkavad, on madala või väikse üksuste taktika. Nende esmane kõige tähtsam ülesanne on integreeruda Briti pataljoni koosseisu. Esimest korda suuremal õppusel Eesti üksustega teevad taanlased koostööd meie Scouts-pataljoni poolt korraldataval talvelaagril ja see algab juba veebruari päris esimesel poolel, nii et ei lähe üldse väga kaua, kui me oleme kõik üks suur esimene jalaväebrigaadi pere. Eesti ja Taani koostööl on väga pikk ajalugu. Koos on teenitud erinevatel välisoperatsioonidel nii Balkanil kui ka Afganistanis ning Lähis-Idas. Taanlased olid siin muide juba vabadussõja ajal ja neid ka hukkus siin, et me peame minema väga kaugel ajalukku selleks, et näha, kui sügav on olnud meie koostöö. Uuesti taas iseseisvunud Eestis on eriti maaväe poole pealt on taanlastega koostöö olnud äärmiselt hea. Taanlased aastaid mehitasid ja tegid nii-öelda sellist ettevõtet, mille nimi oli siis Taani nõuande meeskond nii Eesti, Läti, Leedu juures ja nüüd oleme juba mõtlema kolmandat, neljandat aastat otseselt teinud koostööd Taani diviisiga. I was in Estonia first time in 95, it's coming back to friends and it's for the most of the soldiers also here. I know a lot of the Estonian, my Estonian colleagues, the officers, because I work with them for the last almost 20 years. So it's actually like coming back to good old friends. NATO 28 liitlasriigi juhid otsustasid 2016. Aasta juunis Varssavi tippkohtumisel muutunud julgeolekukeskkonna tõttu paigutada alliansi lahingugrupid Eestisse, Lätisse, Leetu ja Poola. Eestis paikneva liitlaste lahingugrupi juhtriigiks on Ühendkuningriik, panustavateks riikideks on Prantsusmaa ja Taani. Taanlaste filosoofia on üsna sarnane meile. See, et sa oled väike, ei tähenda, et sa ei pea panustama.